Emprezariál timoroan sente moe bainhira timoroan kontinua konsumu produtu rai-li'ur, tanba ne'e emprezáriu sira husu hasa'e produsaun iha rai-laran. Ezijénsia ne'e hato'o husi Prezidente Kámara Komérsiu Indústria Timor-Leste, Jorge Serrano, ba jornalista iha Delta Nova, Sesta ne'e. Jorge hateten, nu'udar emprezariál sente moe bainhira timoroan sira kontinua konsumu hahán husi rai-li'ur. Tanba ne'e nia husu presiza hasa'e produsaun rai-laran. Ita-boot sira akompaña, iha semana hirak kotuk ba, Sua Exelénsia Primeiru-Ministru konvida ha'u, ami sei bá ko'alia ho Primeiru-Ministru, fó orientasaun atu hasa'e produsaun rai-laran. Ami halo tiha ona, ami halo hela, ho ekipa tékniku, ekipa tékniku komesa ona. Ita espera, Maromak tulun, Matebian sira tulun, ita bele hasa'e produsaun di'ak rai-laran, atu hadi'a ekonomia husi kraik, agrikultór sira bele moris di'ak fali, agrikultór nia oan sira bele bá eskola, ita bele halo agrikultura moderna liu, hasa'e produsaun, i nune'e ha'u hatete be katak ita moe atu hola hahán. Uluk ita beiala sira la hola hahán. Sira produsaun, ita loron atu hola de'it. Ne'e mak problema. Tan ne'e mak ha'u hatete katak ita presiza hadi'a produsaun. Ha'u husi Foz, ita haree ba ortikultura, modo sira, tomate, modo sira, kriasaun animais. Hotu-hotu la'o di'ak, ita ko'alia Ministériu Agrikultura, karantina komesa taka odamatan, ba sasán sira mai husi li'ur, ita bele halo ekonomia, ita-boot haree osan boot tebes mak sai de'it ba li'ur, sai ba li'ur. Nia haktuir tan katak kada tinan osan barak mak sai ba li'ur. No Orsamentu Jerál Estadu la absorve ka la hela iha povu nia liman, tanba povu sosa de'it sasán husi rai-li'ur. Nune'e mós Governadór Banku Sentrál Timor-Leste, Helder Lopes hateten, iha Timor-Leste maioria joven, maibé forsa ba traballu menus. Dadus hateten ne'e dezafiu sistemátiku, ema hotu presiza tau matan, nune'e bele la'o di'ak. Iha eskola. Nune'e kuandu ita dehan, ita iha populasaun ne'ebé ke ho idades produtivos, mas ninia partisipasaun ba forsa de traballu menus, análize ekonómiku ne'ebé ke ekonomista sira baibain halo, hatete dehan ita-nia produtividade ekonómika ki'ik. Ida-ne'e dadus haat ne'ebé ke ha'u hakarak partilla ba ita-boot sira, ha'u bele hatete dehan ne'e dezafiu sistémiku ne'ebé ke ita hotu nian, ita tenke tau matan para hadi'a. Emerenciana Pinto, STL News.